Jinak tuh, Pak. Nggak gigit ya? Oh. Makannya apa? Kalau pagi bubur. Oh gitu. Ini kebanyakan hasil ternakan ini semua. Oh, ini ya Iya. penangkaran. Udah hampir 70% lah. Ini biang berarti ya? Itu masih anakan juga. Ini anak. Gila, keren banget. Eh. Gile. Penangkaran luwak. Bersihin. Wah, nakal nih. Konyok. Ini biang luwak.